Аӡыканал аӡыҭгагатә станциақәа руак аҟны иҟалаз амашәыр иахҟьаны иҳаҩсыз амчыбжь азы аӡы хазгалоз амоторқәа руак блит. Арҭ амшқәа ирылагӡан уи ԥшааны иҿаҵан Урыстәылан. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, мышқәак рышьҭахь амаруга Аԥсныҟа иаагахоит, амала уи ақәыргыларазы иаҭаххоит 10 мш инареиҳаны. Амотор блит рҳәеит ианырҳәа, нас иҟаҳҵозеи? Ателефон, Краснодарҟа ателефон ҳаст. Краснодар ателефон ҳахасыз, сашьҭалоит иҳәеит. Асабша мҽыш дашьҭан, абрахь, Урыстәыла абрахь нырцә џьара иԥшааит иара. Иацы шәахьымзи, иацы шәахьы ателефон аны, исԥшааит, ахә иҳәеит, ахә еизаҳшьҭит, абри 10 мш ахи аҵыхәеи ала ишәызназгоит, абраҟа ишәызназгоит ҳәа иҳәеит. Аџьармыкьа хада иахьаҵанакуа Леон имҩа, Лакоба имҩа уҳәа ақалақь агәаны амотор ҿыц ықәыргылахаанӡа ауааԥсыра графикла аӡы рзоурыжьлоит. Амаруга ҿыц аахәареи уи ақәыргылареи иахҭынҵахо ахарџь зегьы Аҟәа ақалақь ахадара ахахьы иагоит. Уи иартәоит 400 000 мааҭ инареиҳаны. Иазгәаҭатәуп аӡыҭгагатә станциа, аӡеизгарҭатә станциақәеи аус шеицыруа ауааԥсыра еиԥҟьарада аӡы роуларц азы. Аҟәа ақалақь агәаны ӡыла еиқәзыршәо аҩбатәи аӡеизгарҭатә станциа ргылан иҳаҩсыз ашәышықәса 50-тәи ашықәсқәа рзы. Араҟа игылоу амаругақәа акыр шықәса рхыҵуеит, ирҭахуп аԥсахра. Аинвестициатә программала Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо ацхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны 2017 шықәса рзы ихацыркын астанциа акапиталтә аремонт. Ари аамҭа иалагӡаны иҟаҵоу маҷӡам. Анасос, оборудование зегьы иаҭаху зегьы ықәгылоуп. Абыржәы аелектроенергиа, абарҭ анасосқәа, амоторқәа рҟынӡа аелектроенергиа ааганы, амонтаж ҟаҵаны, убри ауп иагу, и атрубақәа, аӡымҩангагақәа, арезервуар аҟынтә абра иааганы, арантә иҩҭыганы, анасосна аҟынтә иҩҭыганы, ажәытә аводоводқәа рҟны иаԥшьны, адәықәҵароуп иаанхо. Еиҭашьақәыргылоу аҩбатәи аӡыҭгагатә станциа аусура иалагоит иааиуа аԥхынра анҵәамҭаз.